Ini pwede ka point ka ba? Hagad ka dyan ni. Ini pwede ka point ka ba? The disciple instruction. Kung no Chris ubatay ya ki senran. Kung no kentu yiki. Kada khat ka ba nyobi. Tangan play da khat ka ba nyob. Ula khat ru hau ya ki khat armut. Kata gede the disciples commission the Christ pa yiki. Nagtang ini pwede ka point ka ba? The disciple instruction. Kajik kentu Chris ya ki senran. Ni pulas dang banpa yaki ar. Underline the Bible kajopi ulapa yaki ar. Go together. Kata gede ka banding kong instruction. Go together. Lek lang. Kajik kedi kalong balay ujisu pa yaki senran lek ar. Uong lek lai sa. Ada orang lain sao, praise the Lord. Ayo you play kampun pa, henry hanmi upah yaki ara. Gadon gajitu. Lepas ngakin dia hang ni, na kitab Ecclesiastes ka mga basaw, kadekat ka bakanda. Balay ba ujisu upah yaki senran bagi lay ara. Yang puli ka kitab Ecclesiastes mga basaw, kadekat ka bakanda. Yang puli ka ang ni. La ka ba armut banya ka ba waybriu. Kata gaya ka ba ko? La ka ba armut banya ka ba waybriu. So kaya gani temu habo Jisu om lek ara. Kajik temu kolom ban kersan parang. Ban kersan parang yang ngalaman on ka parang for mutual support. Ban kersan habang li armut kadang gajik ka ko ka kan pensuk ia kakam. Kan pensuk ia kakam. Kaba habali alar ngut. Kan ai men sim. Kabalai. Habali alar ngut. Kan nang gajing arap. Hagapor nang gajing e. Habali alar ngut. On penki paranong tray, habadan uway wakam jaitu. Habay arangut, banyak duway para bangin. Banyo companionship, banay mensim. Bandan unong saki, bandan ru kajingeda. Katakan ini tu balay bu kresu pa yaki arangut. Habang ilek sa kajingela, ilek teng lai sa sangut. Apa manong ifi, ala pimsenti kaktiyan ka jom penyalam, pini banduway na gabata unong yalam. Samang tu ban cumpet kai ban cumpet kayo ikahat peti kibreu duai hala tu kajaka kabapidon habadan mado waship benta ban kren ya kaktir ka jom la khot na ini banyak leklang na kabenta ka visual support bandan ka je kersa bandan ka je ayin sim bandan ka je ngara bandan ka saki bandan nong duai bandan nong iyada. Suatu Jisu tak arun, dia mau Jisu bersedang dengan ministry. Yohanes ke Pembaptis itu, dia mau ubah tak dengan arun. Nanti Kristus tak arun. Bagus mereka barang ke dengan ru, ke pentrekam ya kani kameton. Bila kan puli, kam dia puasa kelai, dia kau kebaran kebalai, kam dia puasa ketsan, lai bundai du sau huwei. Kam dia puasa nak kendai, kita kuat ke apa? Banaman mau Chris, upentri kami dengan metode. Naman bagabaran kami dengan kepentri kami dengan metode. Bakalong ru kami dengan na kabenta jongi baru. Jisi bayi long dengan dikitin. Habau puli dengan kau kongkong kat no long kacik mentoi. Kata kacik dong lang jongi banget. Sakit tu kan di betray rekam jongkres. Kalau orang kacing mentoy, hal pilih lang barga, sekan menasi dengan kacing lang. Kalau kacing mentoy ke bakrau, nak kebentar jangan. But dia nak digadau, ukres ayah kebalang syagi. Dia ni bagabalang tolong kebenengkan. Kebalang ke betray, kebalang ke basjam kiai ketika jomblay, kalau kebadan kam, nak kebentar kini, ke mutual support ha ka ministry. Hingga dia ban neglect ikan berbeda. Haga local church milik lang. Bada bang ilik sa jinga.
Habang gimla pa nilang pagkanma babiyapan send updates siya gibagay. Batro bandon bat kita kitry balang ke bang ingin. De bandon lang ba. Dangan hangdili lang. Dangan sama de bandon lang bat ki parwanik jaga tu balang ngamla bandek marboy. Yo syak keno kuno kajing syak keno kabande. Kata ka ko go together. Go together. Kabaan. Ke-instruction yung Chris, lepit nga biyang sa Gospel of Marcos kulong Badrio. Kabaan. Kapaprangin ipe. Baula hukum yiki banom rak ru yala kajingle. Think nothing. Kapanang kong go together. Kabaan think nothing. What rak Baula mention ang ni, pekik ni, wag no. What rak ayu? What rak yarong? Lem ne kepu, lem ne pisah, haga saipan kajong kiwana. What rak yarong, what rak kepu, what rak pisah. Nerak tangu dikdu, kawai kasepti, bat kaya ka sandal. Hang ni ong kulong, ngapa apa susu balik ong kulong hang ni? Hang ka sandal, kawai kasepti, bat udikdu. Rak tang kita kelai teli. The rest what rak yarong, what rak kepu, what rak ayu pisah. Kaya nga dyan mo yung Chris hang ni. Habu pahay ki dyan ka first mission trip. Uang lit lang, go together. Kabaan, what rak ay ratang ka sandal, kabang pongas ka dyan. Udik do, batang kaway ka sabi. Kaya nga dyan mo hang ni. Nung kong inyemay, inyepay na, iya ka kitin, kepuhang ni, no bread. Kilabang ni nayin kadang. Habang kini siya ministry, what rak extra. What rak extra jimbang. Kaya ketiga siya. Ukwa ya gini kibangin. Kibalik ko. Bakin sanya ha kecik pendam jong mulai limba kecik nak sebut jong kiwe. Kalau pendai na bar, kalau pendai na kipara bagi. Kabar orang nak ya rom. Kani kaya rom ni, kani ketuka kepala bakit unong kro. Beker bag. Kalau mau duci suang, happy next mission pak jungkrong pisah on the way. What krong pisah? Happy next ministry. Ya kan ministry hamban pendek, hakalenti, kebelang integrity, kemahok. Badeng ni bangila, bersoto plan, ke ministry kamdai ke profession ke calling. What sekri banyo jibetoy. Habang gilet, what rak beker bag, what krong, hey, halenti, halpilek syakam ministry. Kapag kita bilang, kata kalau nak jauh dari what krong. Nang tahu what lalu yang pisah. Kaya kecil pun nak ni, what rak pisah. Don't take extra money. Kamu no. What no manipulate ni Gibril. What no manipulate ni Gibril. Naga bentang. Kasopon hari bedai bat kapisah. Hafi let me dalam gospel buat manipulate. Kata ada kecingwan. Kata kadai kecingwan. Bak nalor kini kelai tadi kita wan nomra awak no. Wat ra tang gawai kasabdi udik do bat kasandal kaya kecingwan hang ni. Hafi let si ministry snohol. Ia kalau fidan. Kabaan, simplicity, long simple, kabalay, birini, long balakre, uding do pagkasandal kakren niya kajeng long balakre. Nakaliyan ni panay try na ay kadika instruction jadi kisandra. Nama masudo au Chris, ukwa ba ya kisandra kejamu on pendak ya ki jenang kambaro ukwa. Orang pendak ni kecil kerja lebih baru. Nanti balai pada wae kadang instruction. Balai wae kadang instruction. Pihak masuk tu ni ukres ukwa ban pendak ya ka jenang kam jogi senran ke jomu. Tangba om hadu put bagi sange nok ban ir dan jenge ha ka pendak ke jomu. Om ban sange ha ke jenge bau ukres pendak ya ki jenang kam ke jogi. Kata ni kepada kau, kebar balai instruction
commission kalau very urgent. Kalau urgency ada kata kalau kerke hado kata-kata dengan ada uji song no. Kan kha kalau berli kinong tray kalau gibaduna hado kata-kata. Ukwa ya ki bakin lek no mentah. Kapol ka biang banlek no mentah. Banlek baca tu je kata kubur syaka percaya. It is right now. Go now. What will come? Ketiga, take away. Kung kabalan. Di dalam bansania haublay, ha kilinti jong kapatay. Samha, di dalam bansania haublay, ha kita ki wali means, kila jong kapatay. Di dalam bansania, haga jin pendap jong haga ministry pada kabalan, lengba kibrio jong haublay. Habang Kibriyo jumlay, anybody ibadayke Kibriyo ki jumlay. Believers kabuat. Philippians 600 pakandai. Kapan kong Timothy san katula kaya dikata. Shania haga jing mendap jumlay, haga ministry haga church, lingba ka provisions jong Kibriyo ki jumlay. Kampam nalaga jong Kama, pada yang ni bagi dia mengambil sih mereka balang bagi dia ban belian, ban iet, ban kersan mereka kam ka jong mereka kenang ba, nindun kam ban pan jingara. Ban bagi pan jingara. So si benau di kersan, ki pan jingara nau MLA hukum dia kersan sudah. Hukum dia kersan. Pada dia nak bagi dang biang, hukum dia kersan. Upama iya Jesu, upama tiada iya Jepang jauh terang, upama ni boleh kau gila ni. Kita macamnya ada cipta jauh boleh lemah promotion lagi bagai. Kita apa kan? Hadu bagi ni berdem krom hau boleh kau berpan juga lap no. Ada boleh pahiu dari nilai, ada boleh pahiu nak bukan tahu pahiu kau nilai, balik pan kita bagai. Kamde, haga junang kemudian dia play wakta yang bangit benai, bagi bagi kilpan benai. Dan nak barang ni saya haga cip pendang play ling bagi bangit, ki bangit ki dia benai ki mak pamen saya menkersan di junang kam jauh barang. Dia nak tahu, play ke bawah bagi ai wan nak cip kerdu ke jauh. Pom nak cip pahu, ai nak cip kerdu. Kamu ai ketika we. Do not delay. What no delay? Ya kajing kau kajopi. Kata nak kajing kau. Do not delay. Piaman school tu ya kajing long urgent. Jom kam gospel. Cibun ba kelayak bentakas ni. Ba cibun ro kibanyak lasat leba gospel. Badai kadau himde ba delay yang commission. Badai kadau bangarung ayalam sialap now diulu. Because that is the call. Katakan dengan jingkon. Ke-urgency jom ke gospel work. Ke-jinglong urgent. Ke-jinglong kerkit. Jom ke-jingtray menyelap di gospel. Minipek jika second, jika third instruction. Kebenikong, nilapet, kebenikong go together, kebang don't take anything. Nilapet, jika jimut jongka, bagabalai. Disciple accommodation, hang lo kini bensa. Tadi bala, hal bersibau, hadu berhal kabak hadway. Sibau, hadu hadway. Ulo amro haki. Ha lu ba pinrung, hapo kayi, to syom hamta. Tawanda hinbi no namta. Tiga no kaduru kejaka kawan priang ye bi, but kim snow ye bi. Haba pimi no namta, to kenther no ye kaduman. Nakipo jat jong pi, ya kabangong ka jing pala yaki, sisang ngong pi, bagang long kam jam ya ka Sodom ban ya ka Gomora, haga fi bishar ban ya kata kashno. Agli ki ke jadi der khap bashko bakwe. Stay and shake. Sa ban kenther. Kita di agli der khap bashko bakwe. Har khap bashko no, har pilek sa ka mission, pilek sa ka ministry, firoma kishnam, firoma kinong kandong, firoma kinong ba show. Sa kata ni khap bashko.
Badu Matias, nagalong ka bisibaw, badu ka bakaway katlay, uay ka details. Ulukas, kanday sao, bakal long ka bisibaw, niyo no praw, ay ruri ka details. Hindi nung siya tayo ka jumping sa pechibit, hangni Marcos on, stay. Village commission, pirong si Kisnong, pirong si Kinongba, pirong tingin, stay. Kataga ni Kijimong ngayon mo, wala ka bisibaw. Ngan puli biyan ng kabanta, siyang fi, kong kumni. Ulo ko huwag yung Chris. Hay lupa pirong apo kayin. To siyong hangta. Andalay ng kababa ka siyang fi, siyong hangta. Kaya kajimon hangni. Kajimon hangni kalong, habakilet sa kakamisyon. Don Kibril, kiban priangnya ki kom kiges. Ngalama dia kata ha kajingim na jong. Lebek nak mau sa boy lelap. Haustam arajar bakla si Paul ni kadway sahagaway kasem babu ikba kini kisembay keba. Balatin pamantiah ta pertelan ayat sedar kami. Ayat dia hanta lain sambut. Cuat tin ko upre suang baik yale siyin. Itia kayan ko bagin 4 juta penuh, 4 juta penuh. Upeniah terusnya bang terusnya bersimit basta dirap ublay upena. Barangin lek sa ministry, dan Kibriyo kiban invite tingi kong kikas, pediang dia kata. Bagian ini mo Jisu orang nation, kadai karo kau praktis kau kini Kibriyo kau porta kong Jisu. Haga porta kong Jisu, kajing piang sobai kinong way, kadai karo kau praktis kajongki. O Jisu orang pilek sa ministry, bagian pediang ini, wak kentai, sa hagata kayin. Kajimon orang kamu kumno, habis ilek sikap banyak ke gospel don kiban kumno. Pediang iban nong tolong pakai. Kadang ke hospitality, kadang ro ke hostility, ada fakta bakat baik. Kadang kajing pediang soba, kadang ro kajing kentai di ketien ka jauh mulai. Lebih nak ketian ke gospel jauh mati sama bersebau. Bagian siu tu ini kalau ke badut kam hadu kata-kata. Sipau kedekat kaba kapai dengan puli nak benta jumpa. Sipau kedekat kaba kadway kong kumni. Siya ganung ba, lali ganung rit, bapilig rum. Tuwad uwe hagata kaba, tuwad uwe hagata ubapit na. Kamu inquiry siya, wat jing tip siya. Wat jing tip, ang ketiga jong mulai kisuang ni, tuwad uwe hagata ubapit na. Mana Vietnam yang ni rumah kata ini wajib tip siwa. Nak kali kaya ni terah. Ngas tadi kaya jingmot jangan ikantin. Boleh apa duan apa gilet jalan. Boleh apa duan apa gilet pelong ni kajing esek. Boleh apa wajib tip. Boleh. Kadang kalau bangim kapor kalau kabalik kau ada kata baju hidung keluar. Kapen solaka ay kapor kacang. Kapen sama kaya ka por ka chungi kiba Vietnam shongsa ngapriang shongsa kibong kren yana yalap kayi nga shongsa kapor kalong ka balangkot hadu kata dia bagarugat kayin kibday banjir jingbang specialities lagi akhir ka mo swabha ne wat demand na lo ka kam chung ka shari. Badali mo kung kita gibin ba Vietnam, ya unang yang apun syong na yin, uji song wat mi na nangka. Syong pendek ke kamera, kapor kalong kabalang ko, kimla ban chulek rumah rudet chane macetay. Hai hot ba khat bai pa. Wo kuno, kente, ngkong stay, pendek ke kamang ta. Kabar wo kuno, kente. Suma bhaban kente. Lebih ka gospel Marcos Mamandrio. Kedekat kabakatwe tikanu kaduru kajaka kaban priang yefi kadu priang syok dawa ke yang kabukno syok pendep hai ron ba bai pa kumno kadu kajaka kaban priang yefi bagi bang snow yefi haba pibi no nangka to kenter no ya kadobe per haba kipriang haba kipsnya wasa mino kenter ya kadobe na kejak kajong i kayak gini siapa yang seberang apa
haban mau ipi bagani bagani ke jingle ke jiu ki jiu haba ki ya ling ba naga nong ba ki jentil la kumno kim ju khamya ki jiu ro bo ki ya la ga ni ke snong jentil haba ki jiu ki ko si siria ni ba snong ba bun sin kim ju ya nak teng jo snong ju jentil ki ya asa ji ai ro ki ya ro snong ju jentil ba teng haba ki ya ling ba snong ju ba sa ki jentil ki bang ye Anda jangan macam siapa yang menambah kita terus kendau dan kerja kerja Kayak kecimut kalau bagi jiu kita wahai merawat nak kendau kabar ben kerja kerja nak senang joki jendet. Hari tu tak dipepo lagi jendet. Nampak dan rah lagi nak senang merawat nak kendau ni orang lagi obri. Bapak Yesus, orang yang kesenteran, kita memperiang kenter, kadau, kamu kena kenya ki kongki jentil, kenya ki kongki jentil, kenya ki kongkan nombak jong ki jentil. Ngau sekai hadu kata-kata. Badan mana nama aku betul tu ya, kita kamram kajong apa jong pikir di banci lah. Presentnya ke mesin yang tidak penting na, bagaimana ke mesin fikiran, tidak tiap, tidak syai, bagaimana ke badan, tidak pekah ya kah, ya ke cimot cengkah, presentnya kah agar kau ke badan, baru gile kita, kita senyap ke kubur kan, kita teng pediang ke kubur kan, apa kau tak, mino, kenter no ya kadomet na, ke, jat kajong ki. Tapi apa yang kita lihat itu? Wat cupet tang yang kenter kendau, berkat doa Elia biarlah. Nama Allah filin Elia pada kubur ke bangdei, kan kam sniu kacing bisa, kan kerau kacing bisa ke fiu dengan lambat itu kita siau. Nama an kenter fiu dah ulai, bangdei dah ulai, ke bakama hadu kata-kata. Wajib kita mengetru kacing kenter ke bakadu kali gini. Bau mesti bahu jumlai, plesu dan ya kat dono ke jofi. Kanlun ya ke jingelap ke kanlun ya ke jingelap ke jingesha. Orang pelak jofi hanta berhanta ke bekut ke jingem ke jongi kanlap. So datang ya gitu kita sengah. Wat yung rak kubur penti kena ya ke ke bau keren. Hari kami apostol ngabahalai, kadang kebesan puai, kia apostol lu kile kum jofi pediang. Kenter no ay kandau le kedak kejo. Tamasuan banginya siapa? Ban poi pat sekawai pat kabentar. Nyaban perkaan ni. Yo tang si kren tresu di kamdei kita. Hang ni ukar kemun komta. Wat no pai no tang haka sisen ka jingla. Ne bun sen ka jingla. Nama balai. Berapa terus like and die, bahkan ni kalau nong kawan Rio jom Marcos tu kau kawan kawan haban reconcile. Belum mau perasaan kamu no. Ngaman ni kibri baru bakin kalah kamu. Jom nong yang reconcile ni after like and die, bahkan ni kau gospel Marcos Rio. Kacik pada ni buci tu orang, ni kisah kamu no. Kam day gitu kibri, kibas suki ban suatu pada banyak. Dan kita berdoa sakit suatu. Kisah tak pepa. Kamu dai kita suki ban suatu. Kita suki ban dan kita slam konta. Bapak Yesus kentu. Lagi senran nak dia nong ke ban rio ke kau kedua. Kedai gitu. Haba kile snow ya kata ka clear testimony ka jingelap ka syai to the gospel hendak kiai kentat kiai pede download bagi percaya ka kita ile percaya ya ulai bagi jinji syai ka jogu la pede uno ni ka bakom kini gibril nyimdai ban pelut kaya ka bor bat ni ka sor ka jogu gini ban ino ni le sya kiwe. Dadangin tutu ele khot ka bakhat wei nong ye pi bun ba nang ngin ka nang ni po iman tang si sin abia mudang so abia ko ele kam dei ka benta wa bang ibio man kren ye ki nya ban duai na ka benta jumi bang ngip tiap lalu mulai kata ye ki
Pila man kiar na kajing kren, ne pimla man kiar na kajing doai. Sampai na. Pila man kiar na kajing kren ye kina mak yai pene, hendai pimla ban sange ban doai kajing doai kadai ban yai doai na ka banta juni bakan poi ka por ka jong play. Ko long wa apostol Paul. Haga por ba jumpai berkat. Ublay u penem yu. Bakan long kum tai ni. Haga por bang im jumpai berkat. Ublay u penem yagi. Lukas si Paul kan belum ini baik. Balai haban ino ika baku kita sini. Balai u Jisu ong kum ni. Nama ka jingkentat ika gospel kadai ka jingwan raya ka jing bisa. Long ka ba Lukas long ba si Paul ka ba kan ni Bible ka kum ta. Hang ni. Ngan puli na ka banta jung bilang ba. Si Paul ka khot ka ba kan riu. Jaru masngau ye fi. Usngau ye na. Ha. Jaru makentat ye fi. Ukentat ye nga. Jaru makentat ye nga. Ukentat yu tau pada phak ye nga. Kaya gani ka divine judgment. Kaya ka jing bisa ka jong play. Berarti ini haba kibriu kim priai kubor ka jafi wa ju siap personally yaki. Oh kim kran suya nga. Oh kim kishon ye nga. Ngaru ngan kran chung yaki. Ngaru ni long suya yaki. Wa ju siap personally. Nama kikam kentat ye fi. Kikentat ye utrai. Kikam kentat ye ka kubor ka jafi. Kikentat ye ka kubor ka jafi utrai. Bagaimana kikentat kum ta baba kong no. Kikentat ye utrai bala pharu iya nga. So no personal issue ang ni. Orang ni kata tekip kan dengan angkat syurga. Kajulong kum ta don kim lagi pempriang ya syur je saya. Kim keren syuhan nanti. Kim penat hanta kim keren kum tai syur ki ke bolong John makata. Ada beri ruangan kagak jodoh play air ka soal dengan siap ayu. Ada kata ka poi ko de kibrero. Nengim dai ban syem ko sedali. Nama Lukas nong ka basibau kada ka khandriu ka badai balai bangim dai ban syem kum ta. Jar bas ngau ye usngau ye na jar ba kata ye vi o kata ya som dai ya na. Dai ye vi dai ka kuwar ka jamu tra. So ka warning ka jimang ka ba kraw ni kalong na ka beta kitu ka ngau ye ka ti. But ye kijingkai babakla la expose na kaktiyan ka jamu blay. Hendrai kinang yai persis hakajing sarong ban kentan. Bak ban kerdem ye ka jikisah jak ke joki. Kani gede kejingbu ye ka mensim ha kejingma. Kani gede kejingbu ye ka mensim ha kejingma. Kata gede ka benta ka ba ujisu ukran hanni. Kaya kajing kai hanni na ka benta. Do not ignore. Walau ngan sengap nak skor kalian ngan terpindah nak skor kaman. Ngam dan kambat sengap dia kamu kemata. Keladaan kalian mengendo sautu bang tip sautu dia malah bakla. Ngan ignore baik dia gaya kamu kabar ke friend lagi. Wana ignore. Ada first go ke gas wana ignore dia kata. First go ba kektian juga cincisan kalau expose ke cingkai bakla ba ke cingbangai. Wana ignore dia kata. Kadai ke cingisnai ke jomulai menyelam di Indonesia ke cingkala ke bamot. Cuba play on bisa, apa play ke bawah, ujung play ya kawai ke kabu, ke kabu, alai ke besar, play ya ke kabu, na ke benta jadi. Bagi nang imla ke sini, nama ke kabu, play, bagi nang yo snow, ya ke jingala, ke jingkai ke tin, ke jauh play. Komda sebagai push keman, ke jing, ke greatest threat. Kabak kam krau tom dei mong beliau keter no ya ka domat na kejak ka semua. Ndeka greatest threat ka dei ho mensi ba ko jo play un keter. No lem gona la ko dom sashu ya ka jingla gospel. Ya ka jing ka sum ra juga Bible. Bagata ka ka bakut ya ka jigim ka jo. Yang lain biang sa gospel ma gospel ng besan badriu ni percaya ka jati. Ini pejpan dia kebental bubut kajing aibor. Kani gede ke second delegation. Pai kada ka banyo ka benta ka basti 7C. Ulakhat ye uru, ulakhat ro haki ye ki aro kani ka first delegation. Ulas daman pa ye ki aro first delegation. Baul aibor
halor ki mensim bangkot. Kita ada second delegation. Lai bor ki halor ki mensim bangkot. Cuba mengiasa berapa apa berita mau ya bi. Bonam don unu ubatrei ya kam jong ublei. Klem ka jingerap ba ka jing pencai bor ka jong. Umda mana mana bala batrei kam jong ublei. Klem ka jing pencai bor ka jong udra. Bahani ki iya ni baki senran kim don bor na di. Klem pa. Ki klem pa ada di, ki klem lai ada di la pa ki do pres. Bala airo ye ka bor ye ki daw pres. Kim la macam ni ka bor ka jong. Kajing kali mentan na kabantan, kumupat na kabantan. Nangnong iyo ay kapo. Kaya ay kapo ang kajong. Kita kajing kali. Ba na ba nga puli ka ba nga siyoto, bagi bangit, way pa way bangit. Menta. Lapin sa bori uda utra. Kumno ni kajing. Kumno lapin sa bori nga utra, way pa way bangit. Lapin sa bori uda kumno yo ya kata ka jing pencet bor kemana ya hakasni bagi yo ya ka jing penem la ayani ya umen sim bakut jong umen sim bakut jong ublei ushom bapo jogi ba de uda ke uba pencet bor ni haka ministry haka jing kristan bagi em na ka benda ka kerteng utrai bang minuman baru ya ka kerteng ka jagu umen sim bakut de uba pencet bor yangi. But then look at how we're going to be long way ka ministry. What is go way? Kajing go way kani kajing letno ba umen sim ba ko jong ublei umdala po jong fi. Pidan ni kajing pajan bor ka jong umen sim ba ko jong ublei. Pidan ni kajing alam ka jong mu, pidan ni kajing start ka jong mu banyak ram ya fi. Ba kumno fi shakri yu kres po jong kabanang, ba kumno fi shakri saka pertai lengba jong kabanang. Nata ka jige ni kalong kumno ginyele bat ki jigile ke kita mesti. Kodong ni. Uli ber khot banyo si. Ula ai bo halor ki mensim bab. Kumno ginyele ke ki mensim bab. Ke ai kasulai bagi ginyele ke ki mensim bab. Kapan ko? Preach the word. Yalam ya ketin the greatest weapon ketiak sama ka bakrautam bajele ke mensi mangkut yalam ya gospel yalam ka gospel Efesus beliau katnya keban duai kampan hala namar kam syong kabor ha gajing hala kabor ka gajing pala ka syong ka kerteng ka jautra Nung kamban kerkat nama gaji kerkat kamdan bor, kakerteng ke jauh terakhir dan ke bor. Hikin mau dia ngomong ke bor kam syom ha gaji ke ukris, ke syom hai hau ukris. Ke bor na gaji panen kam syom ha tu hau tu uding pna, ke syom hau tu baki hai hau lor jong uding pna. Nung kamban da kerkat, nung kamban da hala, nama kam syom ha gaji hala, ke syom ha kerteng yota seduai, Efesus nrekat perang. Bang tebalai hot yaki naga jindong sha kajisha kendia na dengar ke gospel di Matius aku pernah kakandai do afro di tma di dia tma bagi zaman si menjele ye ki bakum kini ki mensi ma kajisha kuri lena gospel jo Matius mo bang aku pernah pesau lagi ki di bapiaban ken mau hang ni haga ni jingi seng Bible study Matius aku pernah kakandai hadu le khot ba afro Kemudian kau nama kata itu ki the late not mafi to pelong senran making pelong senran nang tagai ide dapin baptis ki ya kata ke jumpa jong ko jose boy marking mark kini ki badai ki senran jong Jesus Christ arfa dahi kai ki ban sumar ki barokat ke bangalo hukum ya ki kamu majority pesan perang baik ke ketiga jong lain pega dekat ke benda ke sini hakmi ru ngong ngalor kalau berpihak ke bawah no jogai juga berdai kai
the master present. Ukan ran ujongi undon rengkat leman udon rengkat bergiling ba umen sim bagojong lay nim long maroy. So preach the word. Ya lati ko gospel kebar duai kebalai kon iki na jingdom sile sa ka jingsha. Kemudian dengan gospel ka siti jong jokob sao hinyo pimla ban kiar ban lat ke bakum kini ya ke ministry. Kenapa Janda Hills ikino buon ba ki priyo ki bakum kini. Abat kaya ka bang ile kalau ngai lapi ka gospel nga duai lagi okya ba nang kamal ye tu kan lek portay kung tadar te labi eksu la bang bang di kita ge preach the word ye lap ya ka tin ka jokule jokob sao ro ban kaya ka bon jokob kaya ning an puli na ka benta jokob kani kalau ka benta ka nang bahasa dia na gini ka bagi priyo ki nang kamba kalai ye ka jiga ni ka tin ka jokob sao ro ka benyo kong kuno. Nama kata to dapat kamu ialah dia ublay. Hendai terlek percaya sultan. Tikun het yap no nafi. Kapag kau resist the devil enemy, kamu cukiar tahu. Ulah pedi. Bab kamu fikir nau sultan. Pendemi ialah dia. To pen kamu ialah dia. Hano how ublay. Hafikan au kres. Sultan don borshu yafi. But day nama kadang habang ikedua yung kung kaya situation na kajingim kajingi krani ukres yalap ukres puli ka Bible but duway yaki blay utip yala kabenta na kabenta ka kung kini kimensi Efesas 3 sipaw hado katra pinpuli ni bau upal uyetua ka bedai bakye kijingene di bakin jamin si ni mana kiar lagi dia benar. Waduh no, ngatre bandel situ hukum juga. Dia bandel. Ada apa dia bandel? Apa yang kedua film be ya ki. Kaya begini bandel. Habang yang kedua itu memiliki spiritual warfare. Kemudian kong, yong ini kibriu bagi dia ban. Lagu tu ban syariah. How grace. But bu ika jingit au kris kaban kakti nuglay ni kren shiki balay ni duway na kabatasan. So put your trust in Christ. Benitong submit na kakti ka nuglay kabalay ni duway na kabatasan. Yung magkaman nila drama kasi iba yung drama YouTube drama harap drama nila drama magkam. Ito gamban subolo instruction jog kaktiin ka jamulay. Kataga ni ka second delegation ng ulay boriki halon ki mensim bangko. Kataga ni mo nagaktiin ka jamulay.